Roby si facciava! Ma io sto bene, frena! Dio! Ahahahah! Bravo, Kree! Vieni a Kree che mi lancia di testa, mio amore! Mi sono lasciato messo pure a... Io mi chiamo... Non fare lo scemo di testa! Ciao, sono Roby e questo è il mio video! Lo faccio per te, Theo! E' fatto eh! Mi chiamato! Che cagliore di m***a! Che cagliore di m***a! Vieni a vedere! Oh mio Dio!